But that's why mi tell yuh fi tek up yuh book. Everything weh yuh get a school, tek it. Yuh hear weh mi seh? Yeah. Nuh mek di duppy fool yuh. Yuh a nuh nobody. Yuh see, unu come from Moko. So mi nuh care weh yuh father waan pack up inna yuh head, yuh father a idiot. But mi haffi go check har book more often, yuh know. Yuh didn't know seh yuh a go come out wid something big, yuh know. Make sure you subscribe and hit the notification bell. Bye, enjoy. Maggie Films. Maggie, Maggie, Maggie. Sister. Yeah? Yuh a get ready fi go a school ya now? Yeah, time a get late. Sis, see yuh book ya, don't forget it, yuh know, when yuh put inna yuh bag. Yeah, come deh. Hey, look here. Yeah? Mek sure seh when yuh deh a school, yes, yuh a focus. Yeah, mi a focus. Yuh a focus? Yeah. Mek sure, yuh know. Nuh mek nothing at all distract yuh. Yuh hear mi a tell yuh, Kayla? Yeah, mi hear yuh seh, sister. Nothing at all. And mek sure seh nobody nah bully yuh up deh neither. No, nobody nah bully mi. Dem just trouble mi. Dem just trouble yuh? Mm-hmm. Listen to mi. Anybody bully or trouble yuh or weh yuh waan call it, yuh come tell mi, 'cause yuh know mi nuh play. Mi a go pon di road, sort out this and forward. A one guest house we a build, yuh know. Yuh see? And mi a di toughest mason round yah. That's why dem haffi a link mi, yuh see mi? That's good. That's good. Hold on. A wah call yuh? Yo, weh man dem deh, man? Bredda, come pick mi up, bredda, 'cause mi have other work fi do, yuh know, Dan, and this a hold it up, yuh know. Let mi just come pick mi up, Dan. Let mi just deal wid di thing and done, nuh, man. Just deal wid something, man. 'Cause mi have other work fi deal wid. Mi have other house fi build, bredda. Mi have all some block fi go collect. Yeah, man, yeah, man, just, yeah, man, come forward, forward, forward. So this a project yuh nuh waan do? How come yuh never tell mi anything about it? A new project this, man. A project yah, one big project weh wi deh pon. A new thing this. Mi never memba fi tell yuh still. So it better than di one weh over di beach? A giant project this, man. A one big piece a Jamaica man dem tek up, yuh know, man. A biggest hotel this a be inna Jamaica. Yeah, man. Sound good. Sound good. We do need it inna Negril. 'Cause sometime people come down from Negril a one a build. One a wi build weh deh a Negril. Oh. London, da one a build. Oh, oh. Oh, fi likkle London. It needed. 'Cause when di people dem come up on vacation, dem need somewhere to stay. So dem can enjoy demself. People have where fi stay, but a just one project weh yuh never see inna yuh lifetime. Like from yah so go straight a so. Like a one 40 mile worth a project. Broad too. When yuh go up pon di compound, yuh lost. That sound like a lot of money. Some more money a come in fi mi. Don't go think bout yuhself alone. Mi nah think bout miself, but a di truth. Mi a forget. Huh? How much things deh so fi do? Mi need money. Mi need more money. So yuh haffi go start draw up some more money. Alright. Yuh hear mi seh? Yeah. Mi a go school now. Alright. Later, love yuh. Later. Love yuh too. Memba, nuh mek nothing distract yuh. Nothing at all. Yes. Cook and save some a yuh food fi mi. Oh God, mi always, sister. Yeah. Mi always, so. So if yuh buy no likkle juice or anything, yuh just save some. Mi soon come back. Alright. Quick, quick, quick time mi a come back, eh? Mi know school always over quick. Alright, bye-bye. Love yuh. I love yuh too, sis. Don't worry bout money, man. A Japan man dem a build it, yuh know. Good morning, Daddy. Mi get lunch money fi go school, please? Memba, yuh know, yuh a go school, yuh know. Mi see how much yuh a gi har. Mi see how much yuh a gi har, yuh know. No, mi do weh mi a do, no, man. Mi talk to yuh pickney, no, man. Dat too much fi one day. Mek mi talk to yuh pickney, no. Memba seh yuh a go school. See? Yes, sir. A Rastafari rule. See mi daughter? All yuh do just a spoil. Watch yuh. Gwaan. A spoil. Gwaan. Alright, bye-bye, bye-bye. Yeah, yeah. Take care a mi daughter. Alright, bye-bye, Daddy. Do dem something dem. But mi nuh think she a learn anything. Every morning get up and gone a school. Yuh check har book dem fi seh she really a learn anything? But a di truth mi a talk. 'Cause yuh know seh a di truth mi a talk. Yeah, yuh tell mi bout. When yuh daughter used to go a school, yuh never used to see mi a do. But anyway, just lef it deh so, yeah? Lef it deh so. Yuh nuh like when people tell yuh di truth, yuh know. Lef it deh so, mama. Go long, gwaan go sleep. And yuh look tired out. Mi nuh know yuh nuh send back di damn blasted pickney back a him mumma yard. Send him back a him yard, man. 'Cause him just down yah so just a waste time. Mi not even want him, mi not even like di pickney, please. Mi nuh even know sure if a fi yuh pickney a good fi yuh jacket. 'Cause di pickney nuh look like yuh. I don't wanna talk. Feel like I've had enough. I just need some time alone. Please don't take it hard. Sometimes I go too deep. Then it gets hard to find the way back home. Home. I just wanna go home. Back to you. I just Good evening, Mommy. Go back home. Yuh alright? Yuh father stand up right deh so? No, Daddy not deh. How much time mi tell yuh seh stop call mi mumma? I'm not your mother. Do I look like your mother? Mi mawga so? Look how yuh mawga. Yuh look like somebody dem nah feed yuh. Nuh call mi no mommy, mi not yuh mother. Yuh know mek yuh own go long back home. Yuh just seh mi nuh like yuh. Don't talk to mi. Sorry. Yuh nuh haffi sorry. Mi tell yuh all di time, stop call mi mommy. I am not your mother. Mi nuh ugly so. Mi nuh black so. Yuh nuh see how mi red? Nuh call mi no mommy. Go long in, man. Go find something do. Cyaan stand yuh. Mi know fi yuh papa a waste money a send yuh go a school because yuh nah learn nothing. Yuh just a go nyam di lunch money and sit down and play wid di pickney dem inna school. Mi nuh know weh yuh come from. If yuh go a yuh yard yah, man, mi bring responsibility pon. Mi nuh want nobody else responsibility. Mi have fi mi responsibility already. Mi need no more. A money mi want, yuh know. It's like when yuh get this big project, a money mi want. Nuh time bout no in-law, in-law, pickney in-law, mumma in-law. Mi nuh know dem fault deh, please. Sister. How was school? School was fine. School was fine? Yeah. And why yuh and mommy a talk so early so? We nah talk bout nothing much, no, just motherly love. Oh, mother in love. Yeah. Oh. So yuh alright? Alright. School did long and hard. Long and hard? Yeah, whole heap a work. Why so mi head a hurt mi. Oh, yuh haffi just tek it easy. So yuh nuh get no homework? No, sir. Mi nuh get no homework today. Oh. Mi tired bad. So yuh do today? How was your day? Oh, mi day did alright. Mi just deh pon di phone. Oh. Scroll. Di only thing mi did deh pon a di book. Di scroll. Dat a fi di focus. Cause mi head a hurt mi, everything a hurt mi. Mi tired bad, yuh know. Alright, so gwaan go tek a shower then. Gi mi 5 minute, man. Oh, mi hear seh gwaan wid a PE teacher. Yuh hear bout it too? Yeah. Yuh know, man, who was seh? Mi man meet inna accident. Yes, him crash. But mi hear seh him inna stable condition now. Thank be to God. And mi friend call mi and tell mi bout yuh, yuh know. Mi feel it fi him. All him pickney dem deh own. It rough. Yuh know hottest thing bout it too? Yuh see good people, bad things ever happen to dem. And him a one a di best teacher dem up a school. Sometimes sit and talk to mi bout school work and things. Well, thanks be to God. Yeah, it a nothing real serious. So yuh look puny. Kayla! Phone good, man. Dat mommy a call mi. Yeah! Yeah, so come here now. Mi a come. Now! A weh di pickney dem weh mi call so long? Yes, mama. Why yuh tek so long? Why yuh still have on yuh uniform, yuh come home from school so long? Mi did a talk to sister. It doesn't matter. Yuh know seh when yuh come home from school, yuh tek off yuh uniform because dis can wear go back a school Tuesday. Listen to me. There's a lot of things inna di yard fi do, yuh know. Mi waan yuh go wash up di plate dem. Di kitchen is very dirty. And I cannot cook in di kitchen like dat. Yuh understand mi? And when yuh done, go rake up di yard. But mommy, Alicia round deh. Mi did seh anything to yuh bout Alicia? Weh yuh name? Kayla. And weh she name? Alicia. So, does they rhyme? Do they rhyme? No. So why yuh a go tell mi bout Alicia back deh and yuh a stutter? Because mi one can do small something. Why yuh one can't do it? Yuh a baby? How old are you? Are you a baby? Yuh mama nuh teach yuh how fi wash plate and clean up yard? So what di difference? Yuh clean yuh yard and yuh mother yard and yuh come here seh wid yuh father and mi and yuh can't sweep yard and yuh can't wash plate. What wrong wid yuh? Mek mi see yuh hand dem. See anything wrong wid yuh finger dem? No, but Isaac coulda wash up di plate when mi rake up di yard. Yuh keep tell mi about Isaac and Alicia and dis and dat. What wrong wid yuh finger? Dem join church? No, but dem can do something too. So yuh, wait, mek mi ask yuh something now. Who a di mother in here? You. Alright then, so yuh a go tell mi how fi run my house? No. Eh? No, no. So why would dat even come out of yuh mouth? Why dat come out? Why would dat come out of yuh mouth? This is my house. You don't tell me how to run my house. I am the queen here. Pickney, just move from in front of mi and go do weh mi tell yuh fi do. And mek sure yuh wash di plate dem good and sweep di yard good. Just move from in front of mi, pickney, and go wash di plate dem and clean di yard. And mek sure seh it clean. Come here. Weh mi just seh a while ago? Wash up di plate dem and rake up di yard. Exactly. Mi nuh waan come in and see even a likkle leaf. So cause mi see a leaf, mi a go whip yuh behind. Whether yuh father deh, yes or no. Come out a mi face, gyal. Yuh lazy fat, yuh know fi nyam, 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 nyam. Yuh must seh a chich, yuh soon nyam down di house. Yuh come tell mi bout Alicia and Isaac, like mi did seh anything bout dem. Mi seh yuh! And as long as yuh inna dis house, yuh a go obey by my rule. My rule goes, or the highway. I don't know weh di fuck yuh come from, come tell mi weh fi do. Mi did tell my pickney dem fi, mi waan my pickney dem fi do something, dem haffi do it. Mi seh yuh, yuh pickney, mi nuh know why yuh pupa won't send yuh back to yuh mother. She up deh free. And mi down here fi a tek care a yuh like a mi birth yuh. Mi nuh birth yuh. Mek it worse, unu so ungrateful after people do so much fi unu. Unu come out ungrateful and seh mi nah do nothing. Nothing fi yuh. All yuh get a likkle food in yuh. Damn greedy fat. Yuh must seh a chichi just keep on a nyam and nyam and nyam and nyam and nyam. Di house soon fall down. How are you? How mommy seh to yuh? Mommy nuh seh nothing. Mommy just seh fi just do something. Oh. Right now, change off and do. Oh, okay, alright. Mek wi go change off and now and rake up di yard and wash up di plate and cook yuh food, yuh hear? Alright, do weh yuh a do, mi girl. 'Cause right now mi deh yah hungry. Ah. Mommy! Weh yuh a deal wid, Mommy? Mi deh yah chill, di sun so hot and mi nuh know wrong wid di AC yah, man. It keep on a run water from deh. Yuh father seh him a get one new one and all now him cyaan get it. All di money weh him a mek, him cyaan get one brand new AC. Sometimes mi just feel like mi waan knock him inna him head. Mommy, left dat alone fi 2 second. Yuh know seh mi come fi talk to yuh though, real and true. But what? What happen? Much father did deh, man? Him round deh so, yuh know di big project. Him coming, man. Him coming in deh so, but yuh know di big project weh start over Plaza. A him a run it, yuh know. Yuh tell mi a while ago, so Mommy, him couldn't carry mi pon di plaza, him couldn't carry mi pon di work. If a him fi teach mi trade or something, yuh know, Mommy. Weh yuh a worry bout work for? Don't you have everything? Everything you want, don't you get it? Eh? Mommy, mi have everything. Hey, listen, listen to me for a second. I'm your mother. I'm the one that carry you for 9 months and birth you. You have everything. Mi mek yuh comfortable. Yuh nuh need nothing. Yuh nuh need have clothes. Yuh nuh need have money. Yuh nuh need have nothing. So what's the problem? Mommy, yuh seh mi have everything. Dat is true, but mi nuh have nothing. Mi have everything, but mi nuh have nothing fi miself, Mommy. Mommy, some a di time mi feel like a unu not even mek mi have no subject, yuh know, 'cause unu spoil mi. Unu tell mi things dem weh mi waan hear, but nuh tell mi weh mi need fi hear, and a it mek mi nuh have no subject to dis day, Mommy. Mommy, from mi turn big man, mi cyaan get no work. But yuh nuh need to work. Look how much money yuh have inna yuh account. And if yuh need more, yuh can get more. Mommy, dat a nuh di point. Mi never work a day inna mi life. So yuh want a job? Mi waan do something, mi waan be a man. Mi cyaan a live like a dis, Mommy. Mi cyaan a live like a dis. Everything just a hand down. Yuh know seh yuh blessed and yuh don't even know it. Mommy, when mi nuh grow up, mi nuh have di opportunity like yuh, yuh know. My parents never have it. Mi appreciate. They were farmers. Mi appreciate everything yuh a do, and mi appreciate everything unu do fi mi. But mi just waan work and know weh it feel like fi be a man. Wah happen, Mommy, God forbid, wah happen if unu gone? Di two a unu, God forbid, if one just gone, and mi nuh know nothing. Alright, mi understand. One day wi go, wi go go. But if wi drop dead right now, everything deh so, deh so a fi yuh and Pinky. Yeah, everything deh. Di house, everything a fi yuh and Pinky. Every bit a di money weh inna mi account and yuh father account a fi yuh and Pinky. Yeah. So weh yuh a worry bout? Mommy, mi nuh A fi yuh and Pinky, yuh know. No other pickney cyaan walk in and come tek weh nothing from unu. A not even bout dat, yuh know. Mi nuh know fi light one stove. Mi don't know how fi pull one tin a sardine. Mommy, everything. Don't unu have helper? Unu have somebody weh wash unu, do di laundry, do di cleaning and cook. If yuh waan eat 10 times fi di day, di helper is always here. So, Mommy, a Kayla yuh really a call helper? Den she a di helper? God damn it, him fi learn. Him haffi learn fi cook, him haffi learn fi wash, and him haffi learn fi clean. So why she haffi learn how fi do it, but mi never learn how fi do it? You're a man. You are the king. You don't have to do nothing. You come in and everything just provide for you. Mommy, mi appreciate it. Mi nuh feel like mi ungrateful, but mi just need fi learn how fi do some something fi miself, Mommy. So, let me ask you a question now. Your father is a contractor, him do construction work. Yes. Him have di big site a gwaan. Yuh want to go wid yuh father and learn di trade, a dat yuh waan do? A nuh really dat, but mi seh if a even dat, if unu nah do mi nothing else, mek mi know how fi knock one nail inna one board. Show mi how fi put on one window. Show mi something, Mommy, nuh just have everything deh fi mi. God forbid unu gone now. One screwdriver, I don't know how to do. I don't know how fi use one screwdriver. God know, mi know seh unu want di best fi mi, and unu want good, but at di same time, mi feel seh a unu a mek mi tan, so unu a mek mi a do wrong. 'Cause unu shoulda teach mi better. And now dat mi big, mi a watch YouTube and learn. So, Mommy, just by going on YouTube, mi realize seh mi nuh know nothing. So a simple something, mi shoulda know. And if unu did motivate mi more, mi woulda have more subject, Mommy. A just dat mi a talk seh. 'Cause mi feel bad inna miself. Mi understand weh yuh a seh, and mi nuh understand. Mi nah, a dat mi a, yo, Mommy. Bwoy, come here. A kiss yuh kiss yuh teeth off a mi. But yuh nuh easy. Yuh better thank God a mi push yuh out. Listen, dem five finger woulda print inna yuh face. Like a carve dem carve out like tattoo. Yuh too out a order. Yuh have everything and yuh still a complain. Unu too ungrateful, yeah, man. Mi cyaan bother wid unu. Imagine yuh have a mother and father weh give yuh everything and yuh still a complain, yuh nuh know fi do nothing. Yuh have everything beckon to yuh. If yuh open yuh mouth, everything come to yuh. Man, listen, see like how my head, di man nuh bring no money come give mi dis evening. Nuh bother mi, ah. Nuh bother mi at all. Nuh want nobody bother. Right now, mi head hot. And it hard fi cool down. Sis. Why yuh deh? What happen? Yuh just come broke mi vibes. Mi a snap yuh come, "Ses!" Out inna mi seat, mi delete it. So mek yuh always haffi inna bad mood when yuh see mi so? Because yuh too big and workless, bredda. Yuh too careless wid one big man. Careless wid wah? Remember wid wah? Wid wah? Yuh just deh inna yuh house, yuh waan live offa mommy and daddy. Yuh can go work. A wah so? Wah? Wah yuh mean, a wah so? Wah, girl, mi a try better my life and yuh nuh much better than mi. How much subject yuh have? Hello. Yuh nuh see seh mi a di queen a dis? Queen of what? Eh? Mi a di queen a di bed. Queen of yuh mother bed? Yuh nuh see? Queen size bed. Queen of what? Mi seh if yuh nuh see, this is not queen. Yuh see yuh dunce. This is king size bed. King size. Hey, mek mi tell yuh something, yuh know. Likkle leptospirosis, mek mi tell yuh something. Don't play wid mi, hear? Mi did trouble yuh a while ago. I don't wanna talk. Feel like I've had enough. I just need some time alone. Please. Mama, yuh keep on a seh mi big and workless. Improper fraction, mi did trouble yuh a while ago. Improper what? Who teach yuh big word? Hey! Yuh a go reading class 4 year and still can't read. Listen to mi. Weh mi sister deh? Weh mi likkle sister deh? Yuh seh yuh head big. Weh Kayla? Just go along yuh room. Gwaan. Mi nuh know. Remove yuhself from mi sight. Mi sorry seh a never Kayla mi see. Nonsense. Nuh come back inna mi room. Weh yuh head need justice. Rubbish. Wow, fabulous. So yuh deh yah so a sweep up and dis a dirty red skin one yah so nah do nothing? Cause mommy tell mi fi sweep up here, mommy never tell she. Yo, gimme dis one. Yo, no. So hot mother place a bun mi, yuh know. No, Isaac, mi as a matter of fact, no, no, no. Eh? Let mi a go carry broom come give mek him sweep up. Lef it alone. Come inna shade. Come inna shade. Mommy deh go beat mi, yuh know. Mi will sweep up it. Nobody nah beat yuh today. Mommy seh, anyhow she come round and see if one likkle pinch or whatever word she waan use. She seh she a go beat mi. I seh, true mi nuh want no beating. And yuh bigger than mi, and yuh nah get no beating. Mek mi sweep it up. Mek mi sweep it up. No, man, yuh nuh haffi do dat, man. So she nuh allowed fi do nothing too? She a do something. Wah? Lie down. Kayla, mi know seh mi nah no subject, but it come like yuh nah no sense. Mi have sense. Mi just smarter than yuh. Mi do wah mi must do so I don't get any cussing or any beating. Yo, sometimes mi sorry mi live a dis a place, and mi sorry mi can't, yo. Give mi mi help, give mi mi help. Gwaan go siddung. Eh? Gwaan go siddung inna shade. Alright. Hurry up, nuh mek mama see yuh. Sorry seh Pinky never inna dis, mek mi sweep him out too. Damn garbage. Done, yo, today was a good day. Mi nah tell no lie still. Big brother. Yo. Thank yuh fi di help weh yuh help mi. Yuh see mi grow big inna life, mi gwaan help yuh. Mi go help yuh back. Sis, nuh worry bout dat, man. A mi yuh big brother. Mi nah look back fi nothing. Not even thanks. Only thing mi a beg yuh fi do, just tek yuh book a school, cause mi never tek fi mi. And right now, mi regret it. So dat a di only thing mi a beg yuh fi do. Alright, big brother. Mi a try, but di school work hard. Come, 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 come give mi di broom now. Come, come give mi broom now before mama come. Come give mi broom. Come give mi broom like a mi a sweep it. Alright, watch out now, mi a go inna mi room, yeah? Yeah. Gwaan big up yuhself. Done more and done hard fi work now, brother. Yuh see mason weh yuh a tell mi bout? Alright, carry two more mason. Wid di mason weh yuh a tell mi bout. Speed more and speed it up and done off dis, man, cause mi have. Alright, yeah, man. Just do dat, man. Yeah, man, we link up tomorrow, seen? Ah, bad. Yo, Joe. Di man a come drop his son, yuh hear? Yeah, man, show him weh fi drop it, cause yuh deh deh already. Better mek him drop it inna di road, brother. Alright. Yeah, man. Oh, wait. Why Kayla light di fire side a water drum? Joy! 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 Yes, honey? Come here, man. Yeah, yuh call mi? Yuh realize seh mi come from work, don't? Mi know seh yuh come from work. Yeah, yuh sit on di food, man. A whole day mi a work, yuh know, man. Kayla a go cook. Kayla go cook wah? No, Kayla a sweep up and a light fire round yah. A she alone deh yah. She a nuh baby. She haffi learn to do things. She's a woman. And one day she go have her home where she have her family, and she haffi learn fi cook and wash. So yuh a deal wid her, yuh know? Mi nah deal wid her no way. No seh nothing, man. No seh nothing, yuh hear? Excuse me. So wah yuh get mad for? Mi nah deal wid her no way. Mi deal wid her just like how mi deal wid mi pickney dem same way. Mi daughter. Yes, Daddy. Yuh nah cook no food in here. Yuh hear mi seh? You're not cooking any food. Mama seh fi cook food. Mek Joy cook. Mi a go pon di road and come back. Wah mi seh fi do? No cook no food. Mek she cook it, yuh hear? Alright. Yeah. Be careful, yuh hear, Daddy? Mi good, man. Mi nuh deal wid her no way different. Come like yuh have a ratty problem when it come on to fi yuh pickney, yuh nuh want him fi do nothing. But yuh want my pickney dem fi do things. My pickney dem nah do nothing. Dem a king and queen. Dem nah do shit. Nothing wrong wid yuh. Mommy! A who light fire deh so? Di idiot half sister light fire. Yuh nuh seh pickney nah no sense. Yuh need fi go back a country, yuh know. Kill him or kill mi off. Oh, yuh asthma, it a bother yuh now? Yuh want use it? Then yuh, weh di pump deh? Mommy, no pump deh. So look inna di drawer if yuh, because mi nuh want fi carry go a hospital today. Look inna di drawer if yuh see di pump, man, and sort and use it. Look inna di drawer. Open di drawer and see if yuh nuh see it in deh. Let mi tell yuh seh di gyal dem nah no sense. Mi tell him rake di yard. Mi never tell him fi light no fire. Him nah no sense. That's why him need fi go back a him yard, man. Mi know weh him papa have him down. Mommy, stop dat, man. No seh so. No seh nothing like a dat. No, yuh tell di girl fi go rake di yard. Yeah, but mi never tell him fi light no fire. Yuh understand? Mi seh rake di yard, mek sure di yard clean, but mi never tell him fi light no fire. That's different, yuh know. Fire, rake, sweep, clean up, no trash, no left back. Mi never seh light. I did not say light. Dat never come out of mi mouth. Mi seh clean up di yard, rake up di trash dem and bag dem up so we can put dem out tomorrow. Garbage truck come tomorrow. Mi seh pickney nah no sense. Mi a idiot, yuh know. Listen, mi can't finish, Mama. A wah yuh want do? Kill off mi pickney in yah? No. So wah yuh light di fire for? Did I tell yuh fi light fire? Did I tell yuh fi light fire? No, yuh tell mi to rake up di yard. Then wah yuh light fire for? A weh yuh a go? Turn up yah so, man, mi want. Pickney, turn up yah so, mi want mi a chat to yuh. Did I tell yuh fi light fire? No. Wah wrong wid yuh ears hole dem? Dem nuh bore. Di sound nah go through, eh? Weh yuh pupa deh? Him gone. Gone weh? On di road. Gone on di road, gone do wah? No, him never seh. Wah yuh round deh a tell him seh? Mi never deh a tell him nothing. Wah yuh round deh a complain to yuh pupa seh dat mi tell yuh fi sweep yard and my pickney dem inna yard? Yuh never tell yuh father dat? No, mi never tell Daddy. A harder yuh, mi harder yuh, mi nuh hear wah yuh seh? No, di only thing Daddy seh, Daddy seh, don't cook no food. Mi nuh care, a nuh yuh pupa run things in yah, mi run things, yuh hear? And mi a di woman in yah. Yes. And mi a di wife in yah. Yuh understand? Yes. And anything mi seh goes. Yes. So yuh coulda fly high, fly low, fly di back or di front or down inna hell, yuh a cook tonight. Cause mi want something fi nyam and yuh pupa hungry too. Come outta mi face, gyal, and go start di kitchen. Alright. Go and go run di kitchen. Run di kitchen. Mi nuh know weh yuh come from. Yuh need fi go back to yuh mother. And yuh nuh want do nothing. All yuh want do just nyam nyam like duck hands. Yuh pupa di same damn thing. Mi nuh know wah mi married to him for. Cause him nuh worth 40 either. But, Mommy. Alicia, wah yuh a bother mi for? Alicia, wah yuh a mess wid mi for? Why yuh a pluck mi nerves right now? Yuh nuh see how di sun hot? Wah yuh a pluck mi nerves for? Eh? Why are you plucking my nerves? What is it? Straighten up yuh face when yuh a talk to mi, man. Cause mi nuh like see dat face. Dat face nuh fit yuh. What? Mommy, listen. Mi know seh yuh want she do things inna yard, but yuh cyaan deal wid her so. How mi a deal wid her, Miss Alicia? How mi a deal wid her? Mommy, yuh a deal wid her too harsh. Yuh haffi tek a likkle time wid her. So mi nah tek time wid her? But Mommy, yuh nuh haffi deh gwaan so. A mi one likkle sister, yuh know. Let mi tell yuh something. Mi nuh sure seh a yuh father pickney. Cause mi hear seh di gyal inna run up and down pon di street. Mi nuh sure. Mi sure a yuh or yuh bredda. Yuh hear mi? So anything mi seh, who nuh like it, bite it. Yuh understand mi? So fly high, mi nuh care wah yuh father seh. Fly high, fly low. A she a cook tonight, mi nah cook. Mi not cooking tonight. She haffi learn. She have to learn, Alicia. So if yuh nuh like it, mi nuh care. Yuh coulda beg so till yuh buss, Alicia. Mi a tell yuh di truth. I love yuh. And mi gi unu everything weh unu in need of. And weh unu nuh in need of, unu still get. Now tell mi weh fi do. Yuh a act like yuh sorry fi her. Yuh sorry fi her? Eh? Yuh shoulda, yuh bless, yuh know. Yuh shoulda glad seh yuh have a mumma like mi weh gi unu everything unu want. Unu nuh short a nothing. Yuh think when mi a grow up, mi did have dis opportunity? Eh? Listen, mi a go up pon di veranda go enjoy some a di cool air. Yuh better mi, yeah. Mi nuh care weh yuh waan seh right now, yuh and yuh father. A fi unu problem. I don't care. I don't wanna talk. Feel like I've had enough. I just need some time alone. Alicia, a who dat? Huh? A who drive da car weh? A Sian. Oh, tell him I seh hi. Alright, mommy. Alright. Unu a go weh? No. Oh, okay. Alright. Do unu ting, unu a young people. Cyaan keep up wid unu. Come inna di car now, baby, yuh turn up out a door so. Weh yuh a go wid? Carry one Red Stripe fi yuh, yuh know. True yuh know mi love Red Stripe. Yuh ever deh bring dis a come, nuh true? Yeah. A 1 million mi want. Nuh worry yuhself, mama. Yuh soon get dat, man. Yuh nuh haffi worry bout dat. Yuh understand? Worry yuhself, man. By likkle more yuh get dat, yuh see mi? And yuh bredda go pon one likkle work, yuh understand? So, by likkle more yuh get dat. Yuh nuh haffi worry bout dat, mama. Dat a yuh least. By likkle more? Yeah. Mek sure seh yuh nah draw mi bredda inna no foolishness weh yuh a do. Cause bare bad tings yuh do, yuh know. Mama, easy yuhself, man. Mi nah draw yuh bredda no fool. Mi a tek care, man. Mi bwoy like dat, yuh know. Yuh nuh haffi worry bout him still. A mi bredda, yuh know. Like blood, and yuh know dat too. So nuh true mi and him cyaan gree, nuh feel like seh mi nuh love him. Mi love mi bredda. Yuh hear mi a tell yuh? Mi understand weh yuh a seh, mama. Anyways, mi want yuh tell yuh bredda seh, oh, mi a call him, yuh see mi? Mi? Fi tell mi bredda dat? Mi nah deal wid him. So yuh see yuh love him, yuh nah deal wid him. Hello. Go a di fence a call him. Mi sure. Go a di fence a call him, or call him pon di phone. Nah get him. So mi nuh tell yuh seh fi go on a di fence a call him. Fi him phone battery ever dead. Go link him. Mi a call him, man. A what kinda rush yuh deh pon so? Watch out now, babes. Listen, listen now. Yuh see, either later or tomorrow, mi come check yuh, zeen, or mi can go a Margaritaville, but mi a deal wid something yah now. Yuh understand? Mi kinda Tomorrow. busy. Tomorrow later, mi seh. Yuh see, mi depends pon. Get which hug? Get which hug? Yuh can buy hug? Mama, mi nuh like FaceTime sometime, yuh know. Ooh. Ooh. Yo, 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 yo! Hold on. Wah gwaan, man? Free mi, G. Yuh deh pon? Deh, mi deh, man. Yuh deh pon? Yuh know seh still mi want likkle movement, so wi go pon. Yuh nuh know Mass over deh. Yeah, man, mi a Mass, man. Oh, yeah, Mass. So, a one a dem type a move deh. Yeah, man, a one a dem type a move deh, man. So grab a Mass and fall now, cause yuh know wi haffi move. Alright, gi mi less than 1 second. Alright, say no more. Hey! Yo, hold on, hold on pon yuh seat, hold on pon yuh seat. Anyway, still nuh, mi bwoy. Yeah. Wow, stuff, don't see it. boss. Alright, a fi yuh this. So yuh want a one likkle establishment down deh somewhere yuh deal wid, yuh see mi? Yeah. Mi know yuh can deal wid it, yuh know. 'Cause remember yuh a seh yuh waan roll wid mi and ting, yuh see mi? So a time yah now mi get opportunity, yuh see mi? Dat mi a talk bout. So now mi a go pull up pon di establishment and let yuh off, yuh see mi? And yuh deal wid it deh. Mi go and watch off di turf, yuh just match di crime and jump in back, yuh see mi? Yeah, no fire. But yuh know seh still. Yeah! A this mi a chat bout, mi father, man. Yuh see, yuh can manage it. Who fi grave? Tell mi how. Anybody yuh haffi grave, yuh haffi grave, yuh know. Remember seh yuh get a Father start di cat, man. Get a wait, I'm ready. No, no, I'm ready. Hold on, bredda, yuh a move too fast, man. Tek off back di mask, man. Yuh nah put on di mask yet, yuh see mi? 'Cause remember seh a road wi deh pon now. What yuh mean a road wi deh pon? And mi hear yuh a crank up di ting, yuh know, yuh loaded, yuh know. Man, nuh shoot yuhself, remember seh a yuh first time, yuh know. Alright. Yuh see mi? No, no, no! Tek down di ting now, my youth. How yuh a do? Oh. Yuh cyaan put di ting up deh so. Wah mek? A dashboard, yuh idiot. Yuh waan go a jail? Yuh waan go a prison? Boss, I'm first time. Yeah, that's cool, man. A who fi grave? Put away machine, man. Alright. Put away ting, man. Alright. Yuh ready now? What yuh mean, mi general? I know. Yuh sure? I know. Alright. No. It's a mess sometimes, living our own life. Rather stay in bed, be someone else instead. And the dividing lines between wrong and right, how they blur with time. Like a noble crime in hindsight. Well, I wait for my opinion. My phone a ring. I can see so low. Damn. Hello? Where? The who? Police? Police station? My son? My son is here. My son, no, my son is here. Jesus have mercy. All right, okay. Yes, I'm coming now, detective. Yeah, okay, not a problem. I'm coming down now. Oh, God in heaven. The boy get himself inna trouble. Alicia. Alicia! Mommy. Dennis lock up yuh bredda a while ago. What? Mi just lef di bwoy round yah so and seh mi a go round a front deh so go talk to Miss Brown. Di bwoy get lock up. Jesus have mercy. Den a fi gun. Gun, weh him get gun from? Weh di bwoy get gun from? Come waan see and See and know bout it? No, never mind, Mommy. Mi a go down a station. Mi a go get ready now. Yeah, mi a go down before yuh. Just come, just come. Oh God in heaven, dis bwoy waan gi mi high blood pressure and heart problem, yuh know. Jesus have mercy. No, sir. Cyaan tek da one yah. When you should sleep instead. And the Ferris wheel, was it ever real? Being young and brave and seeing the whole skyline. Well, I wait for my opinion. I can see both sides. In a way, the room is spinning. I can see both sides. But please do not mistake me, 'cause I'm still on your side. I'm still on your side. I'm still on your side. Weh everybody deh? Isaiah! Bredda! Watch ya. Nobody nuh deh yah. So everybody gone. When you should sleep instead. And the Ferris wheel, was it ever real? Being young. young and brave, and seeing the whole skyline. Well, I wait for my opinion. I can see both sides. In a way, the room is spinning. I can see. Why, mommy? Mi nuh know fi seh, yuh know, because mi nuh have dem kinda money deh, yuh know. Wah gwaan, wah gwaan now? Daddy? Huh? Money involved. Whole heap a money involved too. Seh wah police dem seh? Daddy. Forget lawyer. Daddy, a gun charge, yuh know. Come and talk to di bwoy. So him nah get bail fi now. Mi did tell her bout yuh likkle thiefing son, but yuh nuh waan hear. Tell her, yuh know, mek mi carry di bwoy go learn trade. Yuh a talk bout him too soft fi learn trade. Yo, yuh see unu, a unu, Weh a stress mi from more than how mi stress out already. And mi tell him fi go get involved wid gun, all kinda foolishness. See how wi a gwaan? A yuh mek di bwoy stay so, yuh know. Cause yuh deal wid him like cheese and butter. Yuh spare di rod, yuh know, and spoil di child. Dat yuh do. Listen, nuh bother start. Because yuh always talk, "Mi uncle bwoy, mi uncle bwoy, mi uncle bwoy, mi uncle bwoy pickney mi have." So yuh help spoil him too. Listen, listen, listen. And a mi waan spoil him. Listen, listen. Unu nuh bother wid dat. Mek wi find a way how fi, mek wi find a solution how fi deal wid things. Solution how fi deal wid gun case. None a unu have money. Yuh nuh have money. A dis a one yuh fi talk to. A she yuh fi talk to, but yuh nah talk to her. Yuh always a pick pon my two dem. Like seh a nuh fi yuh pickney dem too. No, so why yuh always a pick pon she? Wah she do now? A di truth mi a, because a di truth mi a talk. It's the truth. A nuh lie mi a tell, a lie mi a tell. She's far, far now. She not even, yo. A lie mi a tell. Yuh see yuh? A lie mi a tell. Yuh a go mek things get bad until it get worse. And then, at dem time deh yuh a go see wah yuh a do. Yuh just find di money and give mi get one good lawyer and tek mi pickney out. Because mi nuh believe seh dem find no gun pon him. My bwoy a good pickney. Tek food money and give di lawyer and then none a unu nuh nyam nothing in yah. A lie yuh a tell. If no food nuh come yah, nobody nah sleep in yah, including yuh. Yuh a di main one. Yuh nah sleep in yah. Mek sure seh a di veranda yuh go sleep pon, yuh know. If no money nuh come inna dis house, a war, and yuh know dat too. And mi nah joke. Mi serious, yuh know. Yuh think a joke business? Mi tell yuh something. Yuh see yuh face? Yuh look like some likkle Jezebel. And yuh a grow dem so, yuh know. But yuh know wah? Yuh nah go spoil a one yah. Come. Yeah, come. Mi nuh know weh him waan carry back to har mumma country. Mi nuh want him yah. Him nyam too much. And my pickney cyaan even get nothing. Yuh see seh a chichi dat. Nyam down di whole house like duck hands. Go long weh yuh a go, yeah? Cause nuh mek yuh come argue wid mi. Just find di money, my pickney come out a jail. Him nah sleep in deh one more night. A dat mi a tell yuh. Him nah sleep in deh. So anyway, if yuh get di money from mi, a beg yuh, find di money. And nuh mek mi get mad in yah. Yuh think a joke thing? My pickney nuh do it. Yuh not even seh dat to mi. Yuh come talk bout seh mi spoil him like yuh nuh spoil him too. Yuh always a pon, "Mi only pickney, mi only bwoy pickney, mi only bwoy pickney." So yuh help spoil him too. Yuh put everything pon mi alone like seh a mi alone. Truth mi a talk, and yuh know seh a di truth mi a talk. Yuh siddung pon di money, yuh must think yuh can nyam di money. A one thing mi a tell yuh, mek sure some money come in yah, yuh know. Cause my pickney nah sleep inna jail one more night. If yuh nah sleep, no peace nah inna di house. Yuh pickney nah have no peace inna di house yah. Memba mi tell yuh dat. Mummy. Better mark it down. Mummy. Yeah. Mummy. Mi answer yuh, yuh know. How much time yuh want mi fi answer yuh? Yuh know seh wi stop it. Stop wah? How mi tell yuh wah mek wi stop it now? Dis conversation shoulda lead up to di likkle girl. Mi nuh like her. A mi sister, yuh know. Mi know, but mi nuh like her. Mi nuh sure if a yuh sister. Mi tell yuh seh. Not because a jacket. A nuh your daughter by whom yuh a go treat her like dat. Yuh nuh haffi a seh things fi in front her face, fi hurt her, mummy. Mummy, yuh fi stop dem style and mi nuh like it, mummy. Mek mi tell yuh something. Mek mi tell yuh one thing. Yuh see young bird, dem nuh know storm. And mi know wah mi a talk bout. From dat pickney come in a pure trouble inna di house, everything turn upside down. Eh, a fan yuh a fan mi off? No, I would never do that. Mi see yuh do so, yuh know. A di something dem, mummy. Mi nuh see seh a fly dem, mummy. Mek sure a di fly dem, yuh know. Cause mi carve mi five finger inna yuh face, mek it look like tattoo. Don't play wid mi. And yuh know mi too. From she come in yah a pure trouble, her father need fi carry her back, man. Him need fi carry her back. Pure trouble inna di house from she come yah. Everything mi tell her fi do, yuh pupa have a problem wid it. It's like him nuh want her fi learn domestic affair, how fi clean and wash and iron. Yuh see wah mi a seh? Everything mi seh mi cyaan open mi mouth and seh nothing, it's a problem wid yuh pupa. When wi go inna di bedroom a night time, mi cyaan sleep because yuh yen inna mi ears like mosquito. And mi tired a it. Mommy, dat a nuh issue now. So what's the issue? What yuh mean by what is the issue, Mommy? Mommy, mi bredda deh a jail. A dis wi fi a talk bout. Mi nuh waan hear nothing bout no bedroom settings wid yuh and daddy. Dat a fi unu business. Listen, go talk to him and tell him seh mek sure some money come in, cause mi nah seh it again. When mi seh it again, it go cause a problem. So better yuh go tell him. A better yuh go in deh go talk to him and see yuh father. Go call a likkle gyal fi mi. Tell him mi want him. Like now. ASAP. Gwaan. Mi cyaan bother wid dem all round fi problem, problem, yuh know, fi real, yuh know. Mi a get too old, mi nuh have no time fi dem problem, problem every minute inna dis house. Di house used to be peaceful and quiet. Now it upside down. Kayla! Mi cyaan bother wid dis, yuh know. Dis is too much fi mi. Really, really too much. Mi cyaan tek di stress. Mi need some rest, not stress. Yes, Mommy. How much time mi tell yuh fi stop call mi mommy? Oh, sorry, sorry. Like yuh mama? How much time mi haffi tell yuh? 10 time before yuh understand? Before yuh get inna yuh damn thick brain? No. Den why yuh still a call mi mama? Mi look like yuh mama to yuh? Nuh seh yuh mama mawga. Yuh see mi, mi look mawga to yuh? No. Mi look like mi a nyam good food to yuh? Yes. So, weh yuh come stop call mi mommy fah? Yuh mama nuh look like mi. And look over deh so. Every day yuh a clean. Look over deh. Watch it. Bull a paper, soda bottle, orange juice, straw, fork, everything weh sell inna di supermarket and inna di restaurant. And every day yuh seh yuh a clean. Go get di broom. Go get di broom! Go along go get di broom and come clean up. Yeah, yeah, yuh worthless likkle fart yuh. Mi know weh yuh waan go back a country. Yuh know seh mi nuh like yuh. Mommy, mi nuh just talk to yuh bout dem style yah? Eh, Mommy? Look like mi care to yuh? Mi look like mi care to yuh? Eh? Mi nuh care. And yuh shoulda know mi by now, cause mi birth yuh. Mommy, yuh haffi stop it. When mi dead, mi will stop it. Dat time mi no more. Mi gone, mi deceased, mi pass, mi drop out. Sister, yuh alright, sister? Yeah. Mama. Weh yuh want? Tek yuh pressure pill. Memba seh a 4 o'clock yuh fi tek it. Oh, shoot. Go fetch fi mi, deh pon di dresser. And bring some orange juice. Yeah. Mi can get something fi eat, please? Mi look like stuffed turkey to yuh? Mi look like food to yuh? Look pon mi go. Mi look like stuffed turkey weh dem cook a Christmas time? Mi look like turkey to yuh? No. Yuh see yuh sister siddung deh a drink a nice bowl a soup. Mek yuh never ask him fi some. Go along deh go ask yuh pupa man. Get him fi move from in front a mi and go bring mi pill dem come gi mi. Just keep bothering people all di time. Mi nuh know why yuh pupa won't tek yuh outta yah. So imagine, mi deh yah so, I nuh memba di time yuh fi tek yuh pill and she memba yuh, and yuh still a treat di likkle girl one way. Yuh still a do it. If yuh know wah good fi yuh, go along in. Yuh likkle red skin gyal, go along in. Yuh red just like a yuh granny. Come on, just gwaan, man. Cause yuh start get pon mi nerves too. Go along. Okay. Better come back out, mi waan stay out yah and have peace inna mi life. And tell yuh likkle dry foot sister fi hurry up wid di pressure cook, di pressure pill dem. See how mi start a get study now because mi need fi tek mi pill and mi forget. And yuh siddung out yah not even memba mi fi tek di pill dem. Sure. Di whole a unu come like a bag a baloney. Cyaan tek unu sometime. Di whole a unu a get pon mi nerves right now. It's like all my son lock up dem plant gun pon my son. A talk bout my son have gun. My good, good up, good up, good up son. Weh orange juice yuh bring water come gi mi? Weh di orange juice deh? Daddy, drink off him, Mama. Yuh wash yuh hand? Yuh hand nuh clean because yuh nuh hold di dirty rake out yah, and yuh gone inna di house, inna di fridge and tek out mi pill and nuh wash yuh hand, man. Next time nuh do dat, man. A just because mi haffi tek dem, why mi a tek, mi a go tek it yah now. Next time nuh do dat. Sorry, Gwaan, man. Gwaan go finish clean up di yard. Clean up di nasty yard. Again, a who tell, yo, a who tell yuh fi sweep up yard again? 7 days a week. Yo, give, yo, yo, listen to mi now. Listen to mi now. Yuh hear mi good? Leave her alone. Yuh hear mi tell yuh? When yuh a talk to mi, put yuh hand down. Leave her alone. Yuh hear mi tell yuh? Put yuh hand down. Yuh can loud up yuh voice fi mi. Fi wah? Alright. Gwaan weh yuh a go. Gwaan weh yuh a go. Yeah, yuh pickney come like a crosses. Kayla! Yes, Daddy. Come here. Listen wah mi a seh now. Don't wash up no more plates fi now, yuh hear? And don't rake up no more yard fi now. A mi a di man a yard, yuh hear? Yes, Daddy. Mi a di man a yard. If nothing need rake up. Tell mi something. Yuh have anything fi tell mi? Come, mi nuh deh yah daytime, yuh know, mi gone a work, yuh know. Mi nuh know wah a gwaan. Yuh have anything fi tell mi? When she did cook last night, before last night, she never did give mi no meat inna mi plate, inna mi plate. A bare yam and banana. And him give everybody else meat inna dem plate. And yuh still eat di soso food? Yes, 'cause mi did hungry, Daddy. Yuh a go come out to something, yuh know. Mek sure mi, yuh hear mi seh, yuh a go come out to something. But that's why mi tell yuh fi tek up yuh book. Everything weh yuh get a school, tek it. Yuh hear wah mi seh? Yes, Daddy. Mi a go up on di road and come back. Mi a carry something back fi yuh, yuh hear? Yeah. It's a mess sometimes. Yeah? Living our own life. Rather stay in bed, be someone else instead. And the dividing Come here. Yes? Bring di chair and come close to mi. Turn di chair round so yuh can look inna mi eyes dem. When yuh look inna mi eye. Siddung. A woman yuh a turn in yah pon mi? A woman yuh a turn pon mi in yah? No. Only one woman in yah, yuh know, and it's me. And always remember, mi a di princess, and mi a di queen. And mi a run things in yah. Yuh understand mi? Yes, Mama. Wah yuh and yuh father round deh a talk seh? We a talk bout school. A lie yuh a tell, yuh know. Unu round deh a chat mi and mi pickney dem? No, why would I do that? Yuh think yuh better off mi pickney dem? No. Yuh a nuh nobody. Nuh mek di duppy fool yuh. Yuh a nuh nobody. Yuh see, unu come from Moko. So mi nuh care wah yuh father waan pack up inna yuh head. Yuh father a idiot. Him nuh have no sense whatsoever. And let mi tell yuh something. Yuh see, if yuh nuh clean di yard, di compound yah, yuh nah get nothing fi nyam. Not even a glass a water weh come free from di faucet, yuh nah get in yah. I will do it. Alright, yuh better do. Yuh better do. And mek sure yuh sweep clean. Mi nuh waan see a speck a leaf, not even one leaf weh drop off a di banana tree. Mi nuh waan see pon di ground. Fears and I can't seem for the life. Yuh must think yuh better than mi pickney. Yuh nuh better than mi pickney dem, yuh know. Yuh nuh better than dem. So mi nuh care wah yuh father waan pack up inna yuh head and mek yuh feel all enlightened, like yuh a somebody. Yuh nuh see, unu come from Moko. I'm strung out in the heartland. A lie. Fi mi sister and fi yuh sister did inna di same class. Eh? Wah yuh seh? She a brightest? My sister a brightest? A lie. Backside. Mi always a encourage her, yuh know, fi tek her book and focus. But mi haffi go check her book more often, yuh know. And next week, CXC result a come out, so mi waan see how much she a go get. But honestly, girl, mi neva know seh she deh ahead a di class. But anyways, yuh good though. Alright, mi dear, gwaan big up yuhself. Mi haffi go tell my mother dis, cause mi nuh know seh she a di brightest inna dis class. Alright, later. Can't seem for the life Kayla! to hold back these tears. Now they're flowing like a river alongside the remnants of my soul. I'm strung out in the heartland alone. And damn this restless labor. Good morning, Mommy. What's so good about the morning? Oh, everything. Like yuh clean up. Yuh know seh yesterday one a mi friend dem call mi. And she a tell mi seh her sister and Kayla deh inna di same class. Which Kayla? Remember which Kayla? Kayla weh live yah so wid wi? Yeah, mi likkle sister. Yuh know mi seh fi stop claim her seh yuh sister. Yuh know mi tell yuh seh a jacket. Why? Mi seh a jacket. A nuh cut to fit, dat a jacket. A nuh yuh father pickney. Much time mi fi tell unu dat? Mi seh a jacket, a nuh yuh father pickney. Di woman inna run up and down all over di place. And mi nah tell yuh again, because mi not gonna claim her as my stepdaughter. She's not my stepdaughter. She's not my stepdaughter. Alright, gwaan. Tell mi weh yuh a tell mi now. No, Mommy, yuh can't let go. Alright, talk weh yuh a talk. Mi a go tell yuh weh di girl a tell mi seh yesterday now. She seh Kayla a brightest. Brightest wah? Kayla a brightest inna di class. Kayla di brightest one inna di class? Please. Gwaan wid dat yah. Come wid something else different. Dat di gyal not even know him name, weh if him see pon board, him a go nyam it, cause him nuh know seh him name. Well, please. And next week CXC result a come out. We will see. Wi a go see. We will see. Mi waan know how much yuh go get. Kenton, yuh waste yuh time a wonder how much him a go get. Him nah pass fly. Memba mi tell yuh so. Not even one subject she nah pass. Alright, Mommy. Yuh nuh see seh she go a school go waste yuh pupa money. Alright, wi go see next week, alright? We will see. Gwaan. Yuh just like dem. Unu nuh pass nothing. And unu bright than she. So a she a go pass? Eh? Talk to mi. Gwaan, go lay down, because mi seh something wrong wid yuh head. Yuh tired. Gwaan go lay down. Kayla, dis fi yuh lunch money. So my own deh? Mi nuh gi yuh 40,000 dollar weh day? Weh all a dat deh? A joke, no. Gwaan. Sorry. Mi have money. It's okay. Then go pon di work, man. Yuh think mi go gi her di whole a dis? Di pickney just a go a school, go siddung and play around. And mi fi gi him 1,000 dollar? A dis mi a gi her, please. Pickney a go a school and fi gi him a get 1,000 dollar, him nah learn nothing. Mi nah gi him no 1,000, just a go a school go waste di money. Listen, a dis mi a gi her, yuh know. A dis mi a gi her. So, yuh know what's his problem? Mommy. A weh yuh in deh do so long? Mi deh a get ready. Di class, di school bell nuh ring already? Weh yuh a do in deh so long? Mi deh a get ready. A mash up di plate dem before mi lef. Oh, di plate dem wash up? Yeah. And di yard sweep up too? Yeah. Alright, mek sure, yuh know. Daddy gone? Long time. Weh yuh want? Lunch money. Yuh father supposed to leave yuh lunch money? Yes. Yuh cyaan go a school one day without lunch money. Mi tell yuh seh yuh nyam too much, yuh know. Yuh come like a chichi. Here. Thanks. Soon come back. Nuh bodda come back, cause mi nuh want yuh yah. Yuh shoulda gone long time. Gwaan and nuh bodda come back. Yuh need fi go a yuh mumma yard. Mi nuh know weh yuh a do yah. Mi tired a tell yuh father seh mi nuh want yuh yah. Him a one a dem a soon put out him backside too. A go see all fi yuh mumma too. When mi bwoy gone a jail, mi good, good prince. A go talk bout dem find gun pon him. My pickney nuh go down so. A di police dem plan, and mi feel seh yuh mumma do it because her hand nuh clean. That's how she get mi husband. A tie she tie him up. But see, thank God, him loose. Cause mi pray and him loose. How wicked unu. A muck unu come from. Unu nuh good. Yuh know when mi husband did gone up, mi seh, "Gone bout him a look woman fah." Please. All a unu a fart. Talk and gone. I don't wanna talk. Feel like I've had enough. I just need some time alone. Please don't Hold on, Juba, mi a get a call. Just mek dem set up di scaffold dem, yeah? Yeah. Mi seh, a dung a Kayla school mi deh. Kayla pass all a she subject dem. What? Say it again. Daddy, Daddy, Kayla pass all a she subject dem. But how much? Oh, but how much? 14. Yo, mi know, yo, listen mi nuh, man. Mi know seh dat likkle girl yah a go mek it, yuh know. Yo, seh nothing no more. Come up a yah. Back to you. I just wanna go back home. Back to you. Mi haffi go tell Mummy yah now. Mummy go proud a yuh, yuh know. Yeah. I wanna hold inside. Yeah. Mummy! What? Mummy, hey! Evening. Evening. Eh? Wah mi tell yuh seh? Wah yuh tell mi seh? 'Cause mi nuh member. Kayla pass all her subjects dem. 14 subject Kayla pass. A somebody do di test fi yuh? So di result deh? A matter of fact, mi nuh waan see. Gwaan. Come on, Kayla. Boy, yuh pass. She think dat frighten. Dat nuh frighten mi a backside. Di teacher have cataract, she need glasses. She cyaan see right. A di wrong answer. Teacher cyaan see right, please. Nuh frighten mi. Mi nuh waan come in a happy, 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 happy bout like unu see di king of king. Hey! One a unu bring mi pill come fi mi now, and wid some water, please. God, Jesus. Oh, God. Wah gwaan, Daddy? What's up? How yuh come? How mi look? Yo, mi seh mi proud a yuh, man. Oh, God. Mi didn't know, yuh know. Mi didn't know seh yuh a go come out to something big, yuh know. So, how was the training? Training was pretty easy, Daddy. Where's Mom? Mother inside deh. I heard she's not doing well, so I come to see her. I take a short break. She's inside deh still. Can go check pon her, but bwoy, mi a tell yuh, mi daughter, mi a next one. Yuh really mek mi proud, man. All a di bad vibes weh wi a go through. Gwaan go look fi yuh mother. Alright, Daddy. Jah. Jah. Jah know seh yuh deh deh, yuh know. Know seh yuh a watch over wi. Jah, Jah. Jah, Jah. Yuh see pain soon ease off. Yuh soon feel better, yuh hear? Sister! Mi miss yuh. Mi miss yuh too, Mummy. Who dat? It's me. Mi who? Kayla. Kayla, mi daughter? My God, yuh look so nice. Who are yuh? What are yuh? Soldier, police, or di, 'cause di eyes dem a go dim, yuh know. A police? Oh my God, that is so good. Mi happy fi yuh. Yuh come out so nice. I'm so proud of yuh. Mi always tell mi husband seh yuh come out to something good, yuh know. Yuh daddy. Mi tell him. Seh yuh come out to something good, 'cause yuh have ambition. Oh God, but mi pickney, mi sick. That's what I heard, Mom. But I'm here to help you. Everything's going to be alright. Mi pickney, mi know seh yuh wi do it, yuh know, yuh a good pickney, yuh know. And the surgery that you're going to do, I'm going to pay for it. Okay, Mama? Mm-hmm. Mi know seh yuh a good pickney. Mi know yuh wi do it, man. Mi know that. Mi nuh need nobody fi tell mi. Mama, yeah, Mommy, yuh soon feel alright. Mm-hmm. Just go and struggle out the pain. And Mom, I'm going to transfer the money to Daddy's account so he can pay for the surgery. Mm-hmm. Okay? God bless yuh, mi pickney. A good thing yuh was around. Thank God fi yuh. Sister, I'm going to leave now. Alright, bye-bye. Love you. Love you. Bye-bye. Take care. Bye-bye, Mama. Bye, baby. Damn this wretched body. It's broken down. Him always be a good father. Fears and I can't seem for the life Now go on, Daddy. Hold back these tears. I will kill them. Go and see if the jeep out there. Go and see if a jeep carry her. Yeah? I'll get there before yuh go. Wait, wait, wait. The pain. The pain. Oh, yeah. Wait, wait, wait. Let mi turn pon mi back. Ah, Jesus. Ah, ah, ah. Let me just take a look. Take a look inside. Oh, God help mi, Father. God help mi. If I have done anything wrong, please forgive me. Ooh, the pain, the pain, the pain. Listen. See if yuh can talk to her so we can get yuh bredda out of jail. Alright, Mommy. 'Cause yuh father nuh really have the money. Alright, Mommy. Alright. Alright, Mommy. Yuh remember what mi seh, right? Yuh hear weh mi seh? Yeah, mi hear yuh. Yeah, man, talk, talk, man. What? The pain. Yes. And seh if, yuh know, she can get him out. 'Cause we nuh want him in deh no more. Him haffi come out. Yuh understand mi? So do weh yuh haffi do. Go and go talk to dem. Talk to yuh father. And tell him fi talk to her. And yuh can put in yuh words to yuh sister. Tell her, yuh know, see what she can do. See what she can do. Mommy, yuh really want she fi go try tek him out? Yes, just jail and try, she just reach inna try a thing, man. Yuh never know. Things, we should know people in and people know people. Mommy, so that nuh wi put her inna problem? It nah put her inna no problem, man. Just do weh yuh haffi, yuh bredda haffi come out. Alright, Mommy, mi a go try catch her before she leave. Go along, go along now, right now. Go. Oh God, the pain, the pain, the pain. Oh, my back, my hip, my knee, my calf, my leg. Oh God. Oh, I just want the surgery fi done and just get over this pain, this problem, this situation. I need to go. I know dem gonna do a good job. The doctor there is a good doctor. Ah. Feel like I've had enough. I just need some time alone. Please don't take it hard. Sometimes I go too deep. Then it gets hard to find the way back home. Home. I just wanna go home. Back to I just wanna go back home, back to you. I don't wanna hold inside. Maggie, Maggie, Maggie. Mek yuh granny, mek yuh grandson and yuh granddaughter do it nuh, man. Seh bwoy, come yah. A gyal, come yah. Come subscribe to Maggie Films, please and thanks. Now, now, mi enjoy the movie deh. Hold on, mi gwaan like seh unu nuh waan subscribe up. Oh, from when mi a tell unu seh subscribe, this a joking thing mi deh pon. Ah, my son. A true yuh nuh age, but mi nuh run yuh down, yuh know. Thank you, boy. Nuh worry yuhself, man. Mi so, nuh worry. Yo, youth. What's on, yuh did subscribe to Maggie Films already? No. No? Weh yuh seh no? No. And how yuh seh what? No, yuh seh boy.